bunga belimbing bisa meredakan batuk dan panas dalam. Lulu. Gak bahaya tak? Ya bisa dong. Cus kita pahami dan buat. Kandungan vitamin C dalam bunga belimbing efektif untuk meredakan batuk, pilek, dan radang tenggorokan. Selain itu bisa mengobati asam urat, infeksi mata, dan mengurangi nyeri sendi. Wow, cara mudah, petik bunga belimbing di pohon sekitar 1 genggam gini. Lalu siapkan air panas dan 1 cangkir kecil seperti ini. Rendam bunganya di cangkir selama 20 menit, lalu saring airnya. Oh iya, baiknya diminum saat pagi atau malam hari ya. Dan untuk dosisnya, orang dewasa 1 cangkir gini ya, tidak boleh lebih. Efek samping yang diberikan apabila berlebihan ialah mual, pusing, iritasi, dan alergi. Jadi, jangan berlebihan ya, secukupnya saja. Akang Teteh ada yang udah pernah coba? Gimana hasilnya? Tulis di kolom komen ya.